Soim, gua mau nanya nih sama lu. Seberapa gregetnya sih lu tentang wanita? Kalau menurut gua, wanita itu egois, ambekan. Apalagi kalau kita bohong, jujur aja salah, gimana bohong? Oh, jadi begitu menurut lu. Iya. Kalau menurut lu, gimana? Kalau menurut gua kayak kue onde. Kok kayak kue onde? Iya, soalnya kue onde itu kan luarnya keras, dalamnya lembut dah. Ah, bisa aja lo. Tapi jangan coba-coba lu gigit. Lah, emang apa? Lah, mancrot, muncrat.